See ruum, milles me praegu viibime, see on lavastatud ruum ja ma tegelengi lavastatud näituse formaadiga. Otsides teatrimaagiat valgest kuubist, võttes kaasa endaga siis nagu teatritehnoloogilise arsenali. Näituse pealkiri, põhjuseta tagajärjed või siis inglise keeles consequences without a cause, ongi teatav selline uus või noh, siis ütleme universum, milles põhjuse ja tagajärje vahel ei ole seost. Sest ma leian ja arvan, et praeguses ajas on arusaamine liiga ülehinnatud. Ja kuidas võiks olla vaadata siis selliseid situatsioone niimoodi, et sa ei otsi nende vahel lineaarset järgnevust, vaid lased sellel ruumil kuidagi tunnetuslikult ja teatrimaagiliselt mõjuda. Siin on väga palju tegelasi, keda ma soovin karakteriseerida, mis muidu tavaliselt töötavad teatri kontekstis või lavaruumis pigem nii-öelda taustjõuna. Näiteks on suur rõhk valgusel, keda ma olen proovinud siin ruumis karakteriseerida erinevates kontekstides. Samas ka teatri kui lavaruumi nagu üldises mõttes ja praegusel hetkel, kui inimesed väga teatris ei käi või ei saa käia või on olnud periood ja kui seda ei ole saanud teha, siis ma olen toonud ka nagu tühja teatrisaali kui karakteri siia ruumi. Lisaks on interaktiivseid võimalusi vaadata, keskenduda siis ka valgusele ja eelkõige sellisele nii-öelda nagu, noh, et kui teatriruumis on tavaliselt valgus meil emotsionaalselt ära filterdatud, et lisame punast, siis on olukord dramaatilisem, lisame sinist, siis on olukord võib-olla selline külmem ja öisem ja salapärasem, siis siin saab seda kõike näha pigem kui kujutist, mitte kui toetavat emotsiooni. Mis juhtub teatris, kui näitlejat ei ole, et kas need muud komponendid suudavad seda maagiat või seda teatrimaagiat edasi kanda ilma siis nii-öelda teksti deklameeriva või liikuva kehata? See ongi huvitav vaadata, et kuhu see rõhuasetus asetseb ja kas siis hakkad nagu tehnikas rohkem nägema sellist juhust, viga ja vaatata nagu tehnika käitumist ka veidikene rohkem kui elus organisme, sest siin ruumis, nagu ka teatris, maagilises ruumis, kõik võib olla võimalik. Aga mida kaugemal on teater oma kodust, seda rohkem ta peab teatrimoodi olema. Et selline nagu ütleme, punased kardinad, konjak ja lõhn ja aplaus on, kuidas galeri ruumis kujutada, hea küsimus. Pigem ma siin just kui nagu lavastan ruumi, aga need liikumised siin on ka selles mõttes huvitav. Ma olen mõelnud, et kui inimene tuleb siia ruumi, et mis järjestusest hakkab neid nagu siis teatraalseid misantsseene siin ruumis vaatama või kogema, et nii-öelda see inimese enda liikumine siin ruumis versus need erinevad rütmid ja tempod, need siiski neid saab käsitleda kui nagu koreograafilist võtet.